Descubre el concepto Cermat Vasos, el envasado al vacío sostenible. Toda la gama de envasadoras Cermat permite la conservación al vacío en tarros de cristal, la forma más respetuosa con el medio ambiente de envasar, transportar y conservar cualquier alimento al vacío. Desde alimentos sensibles, frescos, curados, ahumados o cocidos, hasta frutos secos, dulces, salados o delicados. E incluso salsas, líquidos, espumas, postres. Es posible envasar y conservar al vacío en cristal con la gama de herramientas Cermat. El envasado al vacío asegura la no oxidación de cualquier alimento para alargar al máximo su conservación. El envase de cristal evita el aplastamiento de producto y permite una atractiva presentación y manipulado higiénico. Es un envase reciclable y retornable. Permite realizar un uso circular del mismo. El concepto Vasos de Cermat. Una propuesta para el envasado al vacío más sostenible. Encuentra toda la gama de vasos en nuestra tienda online cermat.es.